Sob dunia te aji International Women's Day manai nishina, Bharatiya Janata Party Mahila Morcha Nagaland bi aji manaishe. Dimapur te Financial Empowerment of Women through PM Modi Central Yojana laga theme loi kena abi program details sabo. Today is a celebration of strength, resilience, and the indomitable spirit of all the women around the world. Interestingly enough, the theme for this year is Accelerate Action, and what it means is to encourage in taking decisive steps towards gender equality. In other words, it means to empower women, where women are given the opportunity and the platform to be heard, where women are in the decision-making bench, where women get equal pay for equal work and equal participation in the leadership position. And the list goes on. I'm not saying that there has not been a progress. There has definitely been a shift in the mindset of the people over the years, where women are taken into serious consideration. And today I take great pride standing here as a Mahila that the BJP in Delhi decided to choose Srimati Rekha Gupta ji as the Chief Minister to lead Delhi. And the BJP party came into power after 27 long years gap. And she was chosen from amongst many other prominent faces, predominantly male. And this is such an excellent news for all of us, especially women. And I hope that she performs well, and I wish her the very best. So while we celebrate the milestone, we cannot deny the fact that women still face challenges, we still face barriers, and we must acknowledge that more needs to be done, and it has to happen today. It has to happen sooner rather than later. It has to happen faster rather than slow. So we have systems in place, we have policies in place, we just need to accelerate the progress, and we just need to accelerate the process and progress from there. On the contrary, I often come across women who are actually a hindrance for another woman's growth or success. And today, I want each of us present here to ask ourselves, are we supporting another woman? Are we supporting or uplifting another woman? If my answer is no, I need to change now. If your answer is no, you need to change today. So let us be a support for each other. Let us be there for each other. Let us uplift each other. This is the time to come together. We are talking about change, but we need to be the change. You and I need to be the change, and it starts from there. So together, let us accelerate the progress. Let us break barriers, and let us be there for each other. Let us create an environment where women can achieve her full potential. Aji etu Women's Day BJP Nagaland Mahila Morcha khan pra celebrate kuribole matia manu khan toh special manu khan ke matise de. Ekdam special. We don't need a very big audience to celebrate such kind of program. Of course, we may, but this is a very special occasion for all of us and even for me. To etu special occasion te ami etu ami khan laga Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji pra ami khan women Nari Shakti etu kiman bi bisas kuri kina tai laga vision eman dangor thaki kina ami khan laga maiki opor te kiman scheme ami khan ke di ase. Aru India te millions of millions mahila khan to hoile to etu schemes khan ke avail kuri kina etu khan ke loi kina entrepreneurs successful hoi kina business te hobi, ki te hobi, ki te hobi, etia to maiki khan bishi uthi uthi kina he jai ase. Etu nishina ami khan Naga maiki khan bi ki central scheme ase, etu khan ami khan bi bisaribo, ami khan ekjon ekjon ke mota baji kuri kina ami khan bi dusra state khan nishina kuri bole mon jai ase. Etu ami khan laga central scheme, ami khan laga Modi laga scheme khan to bishi ase. It's more than 100. Etia specially women related scheme khan laga to. To etu khan koi thakishe koile to aji chuti nohobo, to ghor te wapas jabole dukh pabo. To ami short pra ekta duita koi dibo. Etu Mudra loan, Mudra Yojana. Etu apuni khan bi sob huni ase. Etu tu ki ase koile to, etu loan diye, specially entrepreneurs khan ke, business kura maiki khan ke. To etu Mudra loan to hoile to bank te pra he di thake. Aru sob manu to nohoile bi kunba kunba to pai kena bi thakibo paribo. To itu mudra loan khan nishina to ami khan bi itu khan bisari kena kuria manu khan logote bi idea loi kena itu khan bi kurile to bhal ase. Itu ami already koa nishina itu to hole to financial assistance ekta ase. Itu bank, through bank pra he diye. Aro eneka hoi kena millions of Indian women, they are prospering through this mudra loan. Jan Dhan Yojana to hole to itu laga scheme to hole to bank laga ase, mainly bank related. Itia zero account khan khuli ase, aro insurance khan ase, credit khan ase, itu account opening khan, banking itu laga te ase. To tate ami ekta kobole mon to itu pension insurance. To tate itia to monthly komti ase. Like say monthly te, it's not even monthly, I think, yearly. Yearly te 450 eneka nishina moikhan collect kuribo, aro moikhan ketia pension time ahibo, nohole to kiba accident hobo, dukh sukh hobo, etu time te tai khan pra etu ami khan laga poisa to jama kuri kena, aro tai khan pra bi hali kena ami khan ke etu pension to dibo. To etu bi bishi bhal ase, ami khan maiki khan bi etu kurile bi bishi bhal ase. Kile mane, ami khan sob bank te to account ase. To itu laga pension to apuni khan napahori kena bank te pra jai kena huta huti kuribi aro itu khan bi avail kuribi koi kena ami short pra apuni khan ke janai di ase. Aro Startup India, Stand Up India. Itu laga bi entrepreneurs, business women khan ke encourage kora laga. Itu bi loan di kena business start kuribo. Aro specially itu khan to micro entrepreneurs khan, industry laga ase. Itu khan bi ami khan avail kuribole pare koi kena itu bi apuni khan ke janai di ase. Aro SHG yojana te to aro bishi ase. Yate SHG kiman ahi kena ase? SHG pra to ahi kena ase na nai? Ase na? Oh, acha, acha. Oh, bishi bhal ase, bishi bhal ase. Okay. To SHG laga to etu Deen Dayal scheme, etu khan bi apuni khan janibo. Aro like NRLM, etu bi apuni khan janibo. Etu National Rural Livelihood Mission laga to. Aro etu MGNREGA laga bi etu to purana ekta scheme ekta ase. Aro like Lakhpati Didi, etu khan to manu to Lakhpati Didi to specially itia to bishi bhal pra jai ase dusra state te to. To etu khan bi ami yate apuni khan laga time eman waste kuri kena explain kuri thakise koile to koa nishina nohobo. Etu pra itia to hole to ami khan sob facility to ase, internet ki ki Google khan te bi etu khan bi sai kena apuni khan etu scheme khan avail kuribole pari ase koi kena etu bi janai di ase. Aro ekta bhal khobor moi apuni khan ke share kuribole mon ja to, this month, 3rd March te ami khan laga Honorable Prime Minister Narendra Modi pra ami khan laga specially mahila khan ke tai laga etu Twitter account ami khan logote share kuribo. Aro etu tu kun khan ke share kuribo koile to etu successful entrepreneurs. Aro etu ki ki loan khan tai khan pai kena tai khan success story share kuribo. Etu app te pra. Etu tu Namo app ami khan download kuribo. Ena kuri kena tai laga account share kuribo. To tate pra he ami khan laga ki success story ase, ki inspiring ami khan kobole ase. Aro ami khan laga kam pra he manu khan ke, means specially maiki khan ke kineka inspire kuribo. Etu laga kotha te etu ahibo. Eneka laga ase. To para tak to ami khan yate Naga women khan bi ahibole koshish kuribi. Entrepreneurs khan kiman ahi kena ase. Itia bi aro program mahila khan bishi ase. To baki ki ki khan to hole to huta huti eneka thakise koile to anytime moikhan to log kura bachi thakibo. Aro eneka program khan bi kuribo. Aro specially aji to moikhan etu Women's Day celebration to hole to ekdam ekta bishi dialogue nadi kena felicitation program te he bishi ase. Ekjun ekjun maiki khan kam kura laga moikhan bi acknowledge kuribole mon jai ase. Etu pra moi etu laga te to etu khata pra etu hi koi dia ase. Ami etu International Women's Day pra ami bishi khushi pa laga India te, Government of India, Government of Nagaland te thanks. Etu bishi women khan poila fight kuri kuri thaka nishina. Nagaland te ULB kurise, tate reservation kuri kena women candidate khan bi etu reservation kuri dise. Etu pra bishi khushi. Aru etu hisab te ULB te bishi women khan contest kurise. Hoi, election niyam ase, kunba duita kurise koile ekjon tu jitibo, ekta defeat kuribo. To defeat kura hoile bi jutia khan ke bi sob congratulation kura ase moi. Women ULB te jutia khan, nojutia khan, election te ja khan, sob ke congratulation. Etu India pra, Nagaland pra, Nagaland government, India government, sob ke ami thanks kura ase International Women's Day pra. Etu ULB te eneka women laga reservation etu shuru kuri kena, etia women khan bishi empower kuri dise, etu karne bishi khushi pa ase. State government te bi, ami khan la state te first of its kind, this 2023 te elected, poila to maiki khan, poila to kunba jai thakise, hoile bi juta to ekbar bi hua nai, etu karne nathakin thakise. To this time te first time Srimati Salhoutuonuo aro Srimati Hekani Jakhalu, tai duijon state te juti kena, ite ekta tu cabinet minister, ekta tu advisor kuri ase. So, tai khan yate nai, but through this International Women's Day, on behalf of the Nagaland BJP Mahila Morcha, I congratulate these our two women legislators, and we are so proud of them. We are so happy that the two ladies have come into the Nagaland Assembly for the first time in the history of Nagaland. To bishi itu women to advance hua ase. Itu laga ami khan suku pra dikhibo para ase. Itu karne ami khan state government chief minister Neiphiu Rio ke thank you koa ase. Itu tai duijon ke ekta tu cabinet banaise, ekta advisor kurise. Aro ekdam bhal pa tai khan ke chola ase, tai khan bhal pa tai khan portfolio ki pai ase, tai khan la duty kura ase, jone ami khan bishi khushi pa ase. Through tai khan pra maiki khan ke aro advance loi jabo koi kena ami biswas.